Une épée tombe avec un fracas terrible sur le sol de pierre froide. La chambre est plongée dans un silence oppressant. La reine Éléanore chancelle, ses mains tâtonnant pour saisir sa couronne brisée. « Obé, vous ne comprenez pas l'ampleur de ce que vous avez provoqué. » gémit-elle, ses yeux emplis de douleur. Les ombres dansent autour d'elle tandis que son souffle saccadé remplit l'air glacial. Chaque battement de son cœur est une prière silencieuse pour son royaume. La trahison la consume, et son héritage s'efface peu à peu sous ses yeux. Qui osera affronter la vérité après sa chute? Lady Morgana se tenait dans l'ombre, un sourire froid effleurant ses lèvres. Elle observait la chute d'Éléanore avec une satisfaction calculée. « Oh, et tout se passe comme prévu !» murmura-t-elle, sa voix glaciale traversant la salle silencieuse. Les serviteurs, effrayés, se tenaient immobiles. La trahison était imminente et la couronne d'Éléanore gisait à portée de main. Chaque mouvement de Morgana respirait la patience et l'ambition. La reine tombée laissait derrière elle un royaume vulnérable, prêt à être dominé par une main plus impitoyable. Le destin commençait son cours cruel et irréversible, et personne n'échapperait à sa machination. Sir Cédric s'agenouilla près du corps de la reine, ses yeux emplis de douleur et de loyauté. « Ô Majesté, votre royaume, il survivra, dit-il, la voix tremblante mais résolue. Ses mains tentèrent de couvrir le sang, de protéger le reste du trône. Chaque souffle semblait une prière silencieuse pour la sécurité du jeune héritier. La peur et la tristesse se mêlaient à une détermination farouche. La loyauté de Cédric était le dernier rempart face au chaos qui s'abattait. Le destin du royaume reposait sur des épaules fragiles mais courageuses. La trahison ne pouvait pas tout détruire, pas encore. La chambre résonnait du souffle court de l'héritier, confus et terrifié. Le jeune roi regardait la scène, incapable de comprendre pleinement la trahison. « Oh, maman !» murmura-t-il, la gorge nouée, tandis que Lady Morgana s'approchait lentement, sa présence froide comme l'acier. Chaque pas semblait marquer le début d'un règne cruel. Le vent sifflait à travers les fenêtres brisées, emportant les derniers échos du passé. La couronne reposait là, symbole d'un pouvoir désormais contesté. Le royaume attendait, suspendu entre désespoir et vengeance. Lady Morgana tendit la main vers la couronne, un sourire cruel sur les lèvres. « Oh, ce trône m'appartient désormais. » déclara-t-elle. Le jeune roi recula, impuissant. Sir Cédric se plaça entre eux, déterminé à défendre l'héritage de la reine. Mais la trahison avait changé les règles. Les murs semblaient se refermer, le royaume entier suspendu au fil fragile du destin. Chaque décision, chaque mouvement devenait un jeu de survie. Le poids de la perte et de la révélation écrasait le cœur du jeune héritier, tandis que Lady Morgana savourait son triomphe. Éléanore se souvenait de sa jeunesse, des jours où l'innocence illuminait ses yeux. Elle avait été promise à la grandeur. Mais chaque choix était un sacrifice silencieux. « Oh, j'ai donné mon cœur à ce royaume, » murmura-t-elle à elle-même, la voix brisée par la fatigue et la peur. Ses nuits étaient hantées par les spectres des décisions qu'elle avait prises, chaque trahison gravant une cicatrice dans son âme. Elle avait appris que le pouvoir exigeait la solitude. Même son amour pour ses enfants était assombri par les mensonges et les secrets. Pourtant, malgré les blessures, son esprit restait indomptable. Elle comprenait que chaque sacrifice définissait son règne, mais la malédiction de la trahison planait toujours. Lady Morgana observait sa sœur de loin, consciente de la puissance qu'elle détenait encore, malgré sa vulnérabilité. « Oh, la force n'est pas toujours dans le trône, » pensa Morgana, calculant chaque mouvement. Les souvenirs d'enfance et les rivalités enfouies refaisaient surface. Chaque sourire d'Éléanore cachait une bataille silencieuse, et Morgana savait que seul le temps révélerait la vérité. La jalousie et l'ambition se mêlaient dans ses veines, façonnant ses intentions. Le royaume semblait endormi sous leur influence, mais la tempête approchait. Tout dépendait de qui agirait en premier, et chaque décision de Morgana se rapprochait inexorablement de la chute de sa sœur. Sir Cédric s'approcha de la reine avec respect, l'ombre de l'âge marquée sur son visage. « Ô Majesté, votre courage guide encore le royaume, » dit-il doucement. Éléanore lui rendit un regard fatigué mais reconnaissant. Chaque geste de Cédric rappelait l'histoire de loyauté qui liait le trône
à ceux qui défendaient ses idéaux. Les flammes des torches projetaient des ombres dansantes sur les murs, symboles des batailles passées et à venir. Éléanore sentait que le poids de son règne se renforçait avec la trahison imminente. Chaque conseil murmuré par Cédric portait le poids de décennies de fidélité, mais il ne suffisait pas à apaiser la peur qui montait dans le cœur de la reine. La reine se leva lentement, chaque mouvement mesuré par la fatigue et le poids de ses responsabilités. Même dans la trahison, il reste de l'espoir. Yo, murmura Éléanore Panquet. Les souvenirs de ses enfants, du jeune héritier élevé dans la cour, et des sacrifices consentis pour protéger le royaume, traversaient son esprit. La solitude du pouvoir pesait lourdement sur ses épaules, mais elle refusait de céder à la peur. Chaque décision devait être stratégique, chaque regard calculé. Le royaume était fragile, et la loyauté véritable rare. Pourtant, Éléanore savait que son esprit et sa détermination pouvaient encore influer sur le destin des terres qu'elle avait chéries. Lady Morgana s'éloigna dans les couloirs du palais, la détermination gravée sur son visage. Hoguet, le pouvoir ne s'attend pas. Il se prend, se dit-elle, chaque pas résonnant sur le sol de pierre. Les souvenirs d'Éléanore semblaient la hanter, mais Morgana savait que ses ambitions dépassaient toute loyauté familiale. La politique était un jeu cruel, où chaque sourire pouvait cacher un poignard. Le royaume, vulnérable après la chute d'Éléanore, serait bientôt à sa merci. Morgana savourait la patience et la planification, consciente que chaque décision rapprochait la fin d'un règne et le début d'une ère nouvelle et impitoyable. Les rues du royaume étaient en effervescence, les murmures de rébellion s'élevant comme un feu menaçant. Les habitants craignaient pour leur vie et leur loyauté vacillait. Sir Cédric parcourait les places, tentant de rassurer les citoyens, sa voix ferme mais empreinte de fatigue. « Où est le royaume tiendra » répétait-il, conscient que chaque mot devait porter l'espoir. Éléanore avait laissé un héritage fragile, et chaque allié semblait sur le point de trahir. La tension montait à chaque coin de rue, les ombres des complots se rapprochant inexorablement. La nuit tombait, et avec elle, l'ombre de la trahison planait sur les remparts du château. Lady Morgana rassemblait discrètement ses alliés dans la salle secrète du palais. « Hoguet, chaque mouvement doit être précis, disait-elle, sa voix glaciale et déterminée. Point. Les nobles conspirateurs acquiesçaient, conscients que leur destin dépendait de la loyauté et de la ruse. Morgana manipulait chaque regard, chaque parole, tissant une toile de mensonges qui pourrait détruire le royaume. La guerre intérieure commençait, et même le jeune roi ignorait l'étendue des machinations. La confiance était une illusion, et la trahison planait comme une épée suspendue au-dessus de tous ceux qui oseraient défier ses plans. Le jeune roi, confus et troublé, cherchait la vérité dans les couloirs du château. Chaque porte franchie révélait des murmures de rébellion et des complots. « Oh, mais pourquoi tout le monde ment-il » pensait-il, son cœur battant à toute vitesse. Sir Cédric tentait de le guider, mais même la loyauté du chevalier ne suffisait pas à apaiser les doutes. La fragilité du royaume devenait tangible, chaque pièce du château semblant abriter une nouvelle trahison. Le jeune roi comprit que son règne, même s'il venait de commencer, serait façonné par des secrets et des manipulations plus que par le pouvoir hérité. Dans la salle du trône, Éléanore, en souvenir, apparaissait dans les portraits anciens, rappelant la grandeur perdue. Lady Morgana contemplait ces images, ses yeux verts scintillant d'ambition. « Et le passé ne décide plus du futur », pensa-t-elle. Chaque mouvement dans le palais semblait orchestré par les fantômes des décisions passées. La loyauté des serviteurs vacillait, et les alliances se fissuraient sous le poids de la peur et de la suspicion. Les complots s'intensifiaient, et chaque pierre du château semblait murmurer les secrets que la reine avait emportés dans la tombe. Le royaume semblait au bord de l'effondrement, et Sir Cédric tentait de maintenir l'ordre. « Hoguet, nous devons protéger le jeune roi », insistait-il, sa voix résonnant dans les corridors silencieux. Mais les alliés les plus proches révélaient des intentions cachées, et la peur s'installait dans chaque cœur. Lady Morgana avançait lentement, chaque pas mesuré, calculant les réactions. Le jeu de pouvoir et de trahison atteignait son paroxysme. Le jeune roi, impuissant, comprit que son héritage était menacé par ceux qui connaissaient trop de secrets. Le destin du royaume reposait désormais sur la clairvoyance et la résilience de quelques fidèles. Le jeune roi découvrit enfin un parchemin ancien caché derrière une tapisserie.
Les mots révélèrent un secret qui bouleversa son monde. Il n'était pas l'enfant biologique d'Eleanor Printout. « Oh, mais comment? Pourquoi » murmura-t-il à la voix tremblante. La trahison planait au-dessus de lui, et le cœur se brisait à chaque ligne. Lady Morgana, derrière lui, esquissa un sourire froid. Les fondations du royaume vacillaient, et chaque souvenir du passé semblait se retourner contre le jeune roi. La vérité éclata comme un éclair, illuminant les ténèbres de mensonges et de tromperies qui avaient façonné sa vie. La colère et la douleur se mêlaient à l'incompréhension, le laissant vulnérable face aux machinations de sa tante. Lady Morgana se tenait fièrement, sa présence imposante et glaciale. « Auguste, ce trône était destiné à mon fils », déclara-t-elle avec une détermination effrayante. Le jeune roi sentit son monde s'effondrer autour de lui. Chaque geste de Morgana, chaque mot prononcé était une épée dans son cœur. La loyauté de ses conseillers vacillait, et même Sir Cédric paraissait impuissant. Le royaume, fragile, semblait prêt à basculer dans le chaos. Morgana avançait, calculant chaque mouvement, tandis que l'héritage d'Eleanor semblait se dissoudre sous ses yeux. La trahison, longtemps cachée, révélait enfin sa pleine cruauté. Le jeune roi, impuissant, tenta de comprendre les ramifications de la révélation. « Auguste, tous ces sacrifices pour rien ?» pensa-t-il le souffle court. Sir Cédric posa une main rassurante sur son épaule, mais même le chevalier ne pouvait dissiper la douleur. Chaque allié semblait cacher ses intentions, et le château tout entier respirait la tension et la suspicion. La trahison n'était pas seulement un acte, mais une force qui dévorait tout sur son passage. La vérité s'imposait avec une brutalité inouïe, et le jeune roi comprit que le royaume entier était maintenant un échiquier pour Morgana et ses complices. Dans la salle secrète, Lady Morgana révéla sa véritable ambition à ses alliés. « Auguste, nous reprendrons le royaume et imposerons notre droit. » « Oh, dit-elle, le regard brillant de détermination. Les conspirateurs écoutaient en silence, fascinés et effrayés. Chaque mot consolidait son pouvoir, chaque mouvement rapprochait la chute définitive du jeune roi. La loyauté d'antan s'effritait, et le passé semblait déjà condamner l'avenir. Morgana savait que la patience et la manipulation seraient ses armes les plus efficaces. La trahison devenait une stratégie, et la vérité, un outil pour dominer le royaume. Le jeune roi, désormais conscient de sa véritable lignée, ressentit une colère mêlée de désespoir. « Auguste, tout ce que je croyais vrai était faux !» hurla-t-il silencieusement dans sa tête. Sir Cédric tenta de le calmer, mais le choc était trop puissant. Les murs du château semblaient se refermer, chaque pièce témoignant des secrets accumulés par Morgana. Le royaume était désormais sur le fil, et le jeune roi devait décider s'il se laisserait dévorer par la trahison ou s'il lutterait pour son droit. La révélation transformait la peur en détermination, et chaque regard posé sur Morgana renforçait la conviction qu'il devait agir. Le palais était en ruine, ses murs fissurés racontant les batailles passées. Le jeune roi se tenait face à Lady Morgana, le souffle court, son épée à la main. « Auguste, je ne laisserai pas ton ambition détruire notre héritage », déclara-t-il avec fermeté. Morgana esquissa un sourire cruel. Les flammes des torches dansaient sur les pierres, reflétant la tension dans chaque regard. Les souvenirs de la reine Eleanor planaient dans l'air comme des ombres silencieuses. Chaque mouvement était calculé, chaque respiration, une épreuve point. Le destin du royaume se jouait ici, et aucun des deux ne pouvait reculer. Les épées se croisèrent avec un fracas métallique, résonnant dans le hall des airs. Le jeune roi, déterminé, parvint à bloquer une attaque de Morgana. « Auguste, tu ne voleras pas ce qui n'est pas à toi !» cria-t-il, la colère dans ses yeux. Morgana rit doucement. Chaque mouvement précis et calculé. Les murs du château semblaient vibrer sous le poids de la trahison et du désespoir. La poussière et les débris tourbillonnaient autour d'eux, chaque geste amplifiant la tension. Sir Cédric observait, inquiet, prêt à intervenir, mais conscient que ce duel scellerait l'avenir du royaume. Chaque échange d'épées rapprochait la fin inévitable. « Oh, tu pensais pouvoir me surpasser ?» ricana Morgana. Le jeune roi concentra toute sa force et son désespoir dans un coup précis. Le métal s'entrechoqua avec un bruit assourdissant, et le souffle du combat emplissait la salle. Les souvenirs d'Eleanor, les sacrifices et les secrets semblaient guider sa main. La bataille n'était pas seulement pour le trône, mais pour l'honneur et la mémoire de sa mère. Chaque mouvement était vital, chaque décision pouvait être fatale.
La colère et la peur se mêlaient dans une danse dangereuse. La fatigue se lisait sur leurs visages, mais aucun ne fléchit. « Ouadir est trop tard pour toi », murmura Morgana, un sourire cruel illuminant son visage. Le jeune roi sentit une brûlure de douleur et de détermination. Point. Chaque geste de Morgana était une leçon de cruauté et d'expérience. La poussière s'élevait autour d'eux, les torches projetaient des ombres gigantesques, et le palais semblait retenir son souffle. Le destin du royaume était suspendu à ce duel. Et le jeune roi savait qu'un seul faux mouvement scellerait tout. L'écho des batailles passées résonnait dans son esprit. Enfin, dans un mouvement rapide et inattendu, Morgana porta un coup fatal au jeune roi. Il s'effondra, le souffle court, les yeux emplis de confusion et de douleur. « Oguet, tu n'étais jamais destiné à porter la couronne, murmura Morgana, le regard froid. Sir Cédric cria de rage et de désespoir, mais la trahison avait scellé le destin. Les flammes dansaient sur les pierres tandis que la vie s'échappait du jeune roi. Le royaume entier retint son souffle, figé dans un moment où le pouvoir et la vengeance se confondaient. Même les murs semblaient pleurer la chute de ceux qui avaient lutté pour sa survie. Le royaume était plongé dans le chaos après la chute du jeune roi. Lady Morgana avançait seule dans les couloirs vides, le silence écrasant ses pas. « Oguet, le trône est à moi !» murmura-t-elle, mais la victoire semblait vide. Les murs du palais portaient les cicatrices des combats, et les cœurs des habitants étaient envahis par la peur. Sir Cédric observait de loin, impuissant, conscient que l'ordre ne pouvait être rétabli facilement. Chaque pièce résonnait de souvenirs et de pertes, rappelant à tous que le prix du pouvoir était plus élevé qu'on ne l'imaginait. La solitude enveloppait la nouvelle reine. Les habitants du royaume observaient avec méfiance la nouvelle reine. Chaque regard trahissait le doute et la peur. Lady Morgana, impassible, avançait en silence, consciente que sa tyrannie n'inspirerait aucun respect. « Oguet, la loyauté ne se gagne pas par la peur, pensa-t-elle, mais le pouvoir semblait suffisant pour maintenir son autorité. Sir Cédric tentait de convaincre quelques nobles de rester fidèles, mais même ses efforts semblaient dérisoires face au désordre et à la défiance qui s'installait. Le royaume vacillait, pris entre obéissance et rébellion imminente. Le palais, autrefois vivant, résonnait maintenant de silence et de désolation. Lady Morgana s'assit sur le trône, ses yeux verts scrutant les couloirs vides. Chaque décision passée semblait revenir la hanter. « Oguet, tout est à moi. » murmura-t-elle, mais un vide profond habitait son cœur. Sir Cédric se tenait à l'écart, fidèle malgré tout, mais conscient que la justice et l'honneur avaient été sacrifiés. Les cris de ceux qui avaient été trahis résonnaient dans l'imaginaire de la reine, rappelant le coût réel de ses ambitions. La victoire avait un goût amer et solitaire. Sir Cédric observait les ruines du royaume depuis la fenêtre du palais. « Oguet, combien de vies ont été perdues pour un trône vide ?» pensa-t-il. Les rues étaient silencieuses, les habitants cachés, et le vent semblait porter des murmures de désespoir. La trahison avait laissé des cicatrices invisibles dans chaque cœur. Lady Morgana, impassible, regardait au loin, consciente que sa victoire n'apportait ni paix ni respect. Le royaume semblait figé dans un temps suspendu, incapable de guérir, et chaque souffle rappelait le prix terrible de la soif de pouvoir. Lady Morgana, désormais seule sur le trône, ressentit l'écho de toutes les vies brisées autour d'elle. « Oguet, le pouvoir est amer lorsqu'il est pris par la trahison. » murmura-t-elle. Sir Cédric, loyal malgré tout, s'inclina, conscient que le royaume survivrait mais sous un règne de peur. Chaque pierre du palais portait la mémoire des combats et des secrets. Chaque souffle rappelait les sacrifices faits. Les habitants, silencieux, observent la nouvelle reine avec défiance pompillère. Le trône était à Morgana, mais le royaume entier semblait retenir son souffle, figé dans un futur incertain et fragile. La nuit enveloppait le château, et une silhouette se glissait dans les couloirs silencieux. C'était le dernier héritier oublié, descendant d'une famille noble effacée par le temps. « Oguet, le trône n'a jamais été à elle, pensa-t-il, ses pas précautionneux résonnant sur le sol de pierre. Chaque coin semblait murmurer les secrets des générations passées. Les murs, témoins de trahison et de sang, semblaient le guider. Il sentait le poids de l'histoire sur ses épaules, et chaque respiration portait l'espoir d'une restauration.
La couronne abandonnée brillait faiblement sous la lumière de la lune, symbole d'un héritage perdu et retrouvé. Lady Morgana, assise sur le trône, semblait inconsciente de l'ombre qui approchait. « Ogé, tout est sous mon contrôle », Yo murmura-t-elle, le regard fixé sur les flammes dansant. Mais dans le silence, une brise portait le souffle de l'héritier, et chaque pas rapprochait la justice silencieuse. Les souvenirs des sacrifices passés résonnaient dans la grande salle. Morgana ignorait que son règne, bien que victorieux, reposait sur des fondations fragiles. L'ombre de l'héritier apportait un espoir nouveau, une lueur dans la nuit du royaume assombri. Le trône n'était plus seulement un symbole de pouvoir, mais un test ultime pour ceux qui en réclamaient la légitimité. L'héritier avança lentement, chaque pas mesuré et silencieux. Il sentait le poids de la responsabilité, mais sa détermination ne vacillait pas. « Obé, ce royaume mérite mieux que la peur et la trahison, Yo, pensa-t-il. Les souvenirs de la reine Éléanore, de sœur Cédric et des vies perdues semblaient guider ses gestes. Les torches projetaient des ombres allongées sur les murs, chaque reflet accentuant la tension. L'air était chargé de poussière et d'anticipation, et chaque pas rapprochait l'ultime confrontation. Le trône, abandonné et fragile, attendait celui qui saurait réclamer l'héritage perdu avec justice et courage. Lady Morgana se leva lentement, le visage marqué par l'ombre de la lune. « Ogé qui ose défier mon règne ?» Yo demanda-t-elle. La voix tranchant. L'héritier répondit avec calme, mais fermeté, « Yoga, le royaume n'appartient pas à ceux qui trahissent, mais à ceux qui honorent l'héritage. » Yo, chaque mot résonnait dans la grande salle, mettant fin à des années de silence et de peur. La confrontation n'était pas seulement physique, mais morale. Le passé et le présent semblaient se croiser, et le destin du trône allait enfin être décidé. Les pierres du palais semblaient retenir leur souffle, témoins d'une justice imminente et inévitable. L'héritier posa une main sur la couronne, sa respiration calme mais déterminée. Lady Morgana recula, impuissante face à l'ultime justice. « Ogé, ce n'était jamais censé être ainsi, Yo, murmura-t-il. » La lumière de la lune illuminait le trône, les pierres et les souvenirs d'Eleanor Pound. Le royaume, silencieux mais vivant, semblait reconnaître le droit et la légitimité. Chaque souffle portait l'espoir d'un nouveau départ. La malédiction de la trahison n'avait pas disparu, mais l'héritage retrouvé offrait la promesse d'un futur, où le pouvoir serait guidé par la justice, le courage et la mémoire de ceux qui étaient tombés.